Khulumkha lamsogo joto Doordarshan Tripura on live stream tabuk naitongnai khajani takhuk tei bukhukno. Chwng tinini panda khe ba tinini je pandani kok bothoma wngkha, khwna Bharatni montri bokhrak Narendra Damodar Das Modi hasteo phai tongo. Haikhe ba haste a phainano twino chini tinini dadak sini khe koklam panda haikhe ba live stream achuklaimani phiya. Abono twinai tini joto bwkhaktwi sukrubwi baina bwkheno dadak sini khe joto phiyogwi kok sawi khwnanai, phai sokphaijak Doordarshan Tripura studio o jorao Kathalia Mirzani BJP Pradeshni MDC Poddo Lochon Tripura sir no puilano chini studio phaimani belai belai khe lamsogo sir. Khulumkha. Sir, tinini chini je kok bothoma wngkha, khwna haikhe ba khwnani je salo chini hasteo Bharatni montri bokhrak phainano twinai haikhe ba bini je phaimungno twinai bomo hairok naharmung tongo abono twinai kok salainai dal bidal. Phiya puila swngna muchungo sir obo hai se je khwna je phiyokmungni samung bwtang khlaijak naimani abo bwswk jortwi jualijakha ba bahai bwswk jortwi awaimungrok khlaijak tongo tabuk sir? Joto khajani takhuk tei bukhuksong, tei ani marisong, ani sakchalai, ebong chini Tripura hasteni joto lukurokno ani khapangni hamjakma. Khwna chini ama Tipraswrini je ha kwtharo, chini Bharat hasteni chini montri bokhorok, haiya khe chini Narendra Modiji khwna phai tongo. Bo tak bai khe prai Tripura rajyo bo chini kaisa chikonsa chini rajyo, 37 lokho borokni chini Tripura rajyo. Omo hai chikonsa kaisa rajyo o si tak bai khe bo soibar Pradhan Mantri chamani pore bo tak soibar phai tongo. Tripura o? Tripura o. Hinkhe thanai 70 bosorni swkang jara rajotwo khainai rok. Kendro. Kendro o. Bibhinno government kwtal kwtal, jemon jekunu dol phang tong. Sure. Indira Gandhi ekmatro waisa phaikha, Rajiv Gandhi waisa phaikha. Joto Pradhan Mantri no waisa rokni bara phaiya ba waini phai osuk. Kintu chini Tripura haste bo kaisa chikonsa kaisa rajyo Uttor Purbanchal no kebo siniya tongmani ek somoyo. Omo hai jagao chini montri bokhorok tak bai khe bo soibar phai tongo. Aboni karon tamo? Aboni karon wngkha Tripura rajyo Uttor Purbanchal ni chikonsa kaisa rajyo Tripura, i Tripura rajyo ni chwng bukung bara, i rajyo chini rajyo, chwng jonojati rokni rajyo. Bo kaham khe sio. Hingkha khe chini rajyo no bo develop khlaina nangnai. Abo bini uansukma. To bini o uansukma no chini Tripura rajyoni borok hamjagoi. Bo to 14 o Pradhan Mantri wngo. Bini samani koklam hammani ebong chini bukung barani bagwi samung tangmano hamjagoi Tripura rajyoni lukurok tabuk naisingwi tongo. Bo buphuru phainai. Tamni hinba bo Tripura rajyo emon ekjon Pradhan Mantri Bharat borshoni Tripura rajyo phainai jeri Kokborok prothom saka i Tripura rajyo o. Kuno Pradhan Mantri no norok aaj porjonto Kokborok samani de khnakha? Khnaya kho. Narendra Damodar Das Modi ji chini. Bo ei Tripura rajyo chini jonojatini je risa. Prothom kebo jodi sorma nukha Bharat borshoni eto boro ekta montri obo kha Narendra Modi. Kebo jodi Kokborok sabo wngkha abo wngkha Narendra Modi ji. Aboni bagwi sara Tripura rajyoni Tripura hasteni bororok belai khe tongthokjak. Karon karkhana bo sorkari goto babe chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni bumungwi je airport, chini birkhung je kwlaijaknai. Abono bo udbodhon khlainai. Karon bo sajak tongo. Tripura rajyoni itihas no bo tisai rwnai. Ebong ei Tripura rajyo develop wngya hwnkhe Bharat borsho kuno sodomoi develop wngya. Aboni bagwi bo je kok rwmani mote Tripura rajyo develop khlainai, abono chinta dhara narwgwino bo ei Tripura rajyo o bo rail theke suru khlainai. Bo ei je tabuk chini itihas je kwmai thangmani bigoto dino, i sorkar bukung barani, i Tripura rajyoni chini je itihas no musai mani no chini BJP ni sorkar ni netritwe, mukhyamantri ni netritwe, pradhan mantri ni je wansukmung bai, naharmung bai chini tabuk Tiprasarokni mungoi kwthang. Chini o Tripura rajyo o 180 jon raja, 184 jon raja ni bisingo 179, 80 jon raja ni bumung chini thani tongo. Baki char jon raja ni bumung kwrwi. Chini raja ni chwng je raja ni ha-o tongo, abo chwng jotono sio wansa Tripura. I raja ni ha-o tongmani, abono bo saimano obo raja ni ha, aboni bagwi raja no kwthang khlainani bagwi chini bukung bara ni thani bo bino naharmung. Aboni bagwi haste gwnangni Tiprasarok belai khe tongthok laijak bo phainani no twi. Hwnkhe sir, tei kaisa kok hwnkhe, je Maharaja Bir Bikram Airport je phiyokjaknai, mane khe, obo je, kisa chini naitongnai kisa, nini je, saimano mote khe, buphuru simi rok obo choilo khlaijaknai ba khwna to phiyokjaknai thik ase, kintu, runway buphuru simi khlaijaknai. Abo kisa, nini je saimano mote sir. Naidi, abo to runway khainani khaite khaite ontoto khwna to dorja phiyokma pore judi nangkha khe ek mas ni bisingo no abo ontoto wng thang manai. Tamni hinba obo khali Maharaja Bir Bikram Kishore ni mung, obo pura chwng Tripura rajyoni, Tiprasani bagwi chini omo hai kaisa. Mane oboni bara tei manthai chini tei kichu kwrwi. Chwng wansugwi maya kunu somoi bo chini Tripura raja Maharaja Bir Bikram Kishore mungwi nai bo omo hai khlai ano hinai. Karon Narendra Modi ni netritwe tak Bharat borsho bo. Jebhabe Bharat borsho bo develop wngwi tongo. Krishi theke suru khlainai jara krishok rokni. Borokni ai digun. Agini se teibo digun. Krishokni bagwi bosor 6000 taka rang mangna bank account o. Hai diba? Krishok rokni bagwi agi 1100-1200 taka tongmani quintal o tongmani 2014-15 o. Bo Pradhan Mantri wngmani pore quintal o tabuk nai paijakmani 1700 ni saka. Aboni pore tabuk 1900 ni saka wngkha. Krishok ni bagwi chinta khlainai. Krishok rokni phosol bima nosto wngkhe, krishok nosto wngkha khe, mane krishok rok jara khet khlainai phosol nosto wngkha khe phosol ni insurance. Abo rajya sorkar nahanmung bai kendra sorkar nahanmung. Abo krishok ni bagwi. Ditiyo wngkha bo i Bharat borsho ni borok ni bagwi. Jara ekdom gorib ni bagwi nwng naidi, wansugwi naidi. Sohoro tongnai rok ni hoto ba noksing bisingo twi hoite bini toilet hoite sob kichu tongo. Ek jaga borok ni attach. Kintu gram gonjo jara tongnai rok, dirgo din chini burchuk burani amol hoite tongnai rok, borok kha noksing bisingo attach khe bathroom ba toilet narwkya. Borok joto alka khe narwgo. Abo chini chiracharitro, chini purbo purush theke. Kintu age ek somoi Narendra Modi sorkar phaisini swkang, onnanno je sorkar song, jebhabe chini gram gonjo o nojor riya, bahai jeta nojor riya, hwnba jemon nok tong phano toilet kwrwi. Poribesh nosto wngwi chini gram gonjoni borok rok, bumung bara borok rok bibinno rog wngo. Karon o latrine toilet khula jaga chwng latrine o thangkha hwnkhe orono thampui bawi nai. O tei nini chajaknai phai ba phai ano. Dorja janala kwrwi ja chwng Tiprasar borok rok. Goha theke chini borok onek babi rog wngmani. Bini chini borom gwnang Narendra Modi jini wansukmung bai sara Bharat borsho gwnango omo hai borokno swkang bo toilet ni bebosta khlaikha. Kuno sorkar, kuno pradhan mantri khlailangma maliya agi. Aboni jaroi chini ADC elaka ba sara Tripura, sara Bharat borsho ni borok tabuk tamo swchhota. Rog rugi bo kom wngkha. Borokni bagwi bo omo hai bebosta samung, bini samung. Abo kaisa chikon sa nung thane, udahoron se. Tei bo wansukmani nung naidi, bigoto, sadhinota prai 75-76 bosor tak choli tongo. I sadhinota 75-76 bosor Atal Bihari Vajpayee bo 6 bosor, 1 mas 13 din bo samung tanglangkha. Atal Bihari Vajpayee. Baki bad rwkha khe, tabuk 6 bosor bai Narendra Modi prai 7-8 bosor choli, 9 bosor choli tongo. 10 bosor kana nai tongo. I 16-17 bosoro i Bharat borsoni borokni bagwi je samung tang khajak kha, tei Bharat borsoni kuno pradhan mantri tang maliya. Bahai himba ang nono sano. Atal Bihari Vajpayee ni somoyo bo gram theke sohor porjonto rasta khlainani wansuk langkha. BPL runani bagwi wansuk langkha. Uttor Purbanchalo rabat no Jonojati Kalyan Doptor bo khuluk langkha. Atal Bihari Vajpayee. Atal Bihari Vajpayee ni nahanmung tamo? Gram theke rasta, gram theke sohor no, gram bai sohor no thepai runani bini wansukmung. Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana. Abo Atal Bihari Vajpayee khlai langmani. Hingke ei je BPL 2 taka kg mairum charunani. Abo Atal Bihari Vajpayee ni nahanmung. Hingke nini Jonojati Kalyan Doptor Uttor Purbanchal khulukmung abo Atal Bihari Vajpayee ni wansukmung. Hingke Atal Bihari Vajpayee ni pore ekmatro tabo Bharat borsho ekmatro Pradhan Mantri tongo Narendra Damodar Das Modi. Tamni himba bo thali Bharat borsho Pradhan Mantri simiya, sara biswo ni si bo neta. Nok nukha ang nono sai khna rwno. Jemon sadhinota 70-75 bosoro bigoto dino chini borok Tiprasa rok besi bag bukung bara rok. Jara gram gonjo tongnai. Borok nok kwrwi. Nok kwrwi. Pradhan Mantri Narendra Modi wansukha, nwng yagul sui chanan, yagul sui phaikhe bo, horo phaikha khe yagul suman pore, horo nogo phainai bo rest ma khainai. Jar political phang khlai hamjagwi tongnai, chikon chikon jara pancholi ancholik dol phan, jikono dol phan khlai. Horo phaikha khe to bo thuna nangnai. Hai diba no? Hwnkhe prothom chwng tamo nang, chini borokni nok si nango. Bigoto dini sorkar, bigoto dini 2018 ni je Tripura rajyoni je sorkar ebong nini 14 ni swkang je kendroni je sorkar so. Bharatborsoni borok ba othocho badrudi chini Tripura rajyoni borokno khorok busukno nok rwmankha do sale. Joto mane nok rwmanliya. Sotkora 5% porjonto borok nok rwlak manliya. Hingke oboni jari chini Tiprasa rok besibak gramgonjo jara tongnai rok nok kwrwi, huk kwrwi, he, hai rok mangsi. Karon suson khlaijak bigoto dino. Hingke aboni bagwi Narendra Modi chwng uansuk kha tamo prothomoto nok ma rwnai borokno. Abo Pradhan Mantri Awas Yojana jeta Pradhan Mantri Awas Yojana. Prothom nok ma rwnai. Chini Mukhyamantri uansuk kha Biplab Deb, prothom nok ma rwnai borokno. Karon nwng nok rwna thangwi tabuk emon bhabe nok system khlai tongo nini geotagging ni madhyome. Jebhabe borokno nok rwjagwi kami tongo, kami o. Kami kami o. Abo tei kebono bad obo ya, bad rwjak ya. Acha, acha. Sabka saath sabka bikas mane tamo. Jotono nok rw, o nok rwna thangwi nai. Kwchak kormo kuphur metreng kebono bad rwya. Bini naharmung i. Chini Mukhyamantri naharmung, chini Pradhan Mantri naharmung, busuk kaham nwng no uansukmani nai di. Je nok borokni prothom dorkar. Bigoto dini sorkar to rwlang maliya, bigoto dini sorkar bai jeta nok rwkha. Janjala kwrwi, dorja kwrwi, hai diba no, ceiling kwrwi, gudam koikreng baikreng, tim taksar. Bigoto dini sorkar rwlangmani 2018 salni swkang, ba Narendra Modi phai sini. Tiprasa elaka o je nok rwmani, kaisa nok bo kaham kwrwi. To tong, kaisa nok bo. Kintu chini je Tripura sorkar o je chini 2018 chini Biplab Debni sorkar phaimani porno hoite, chini BJP sorkar phaimani porno hoite, nwng nai di, kami kami o Tiprasa rok kuno somoi bo uansugwi maya je borok dalan nogo tongnai hini, tak Tiprasa rok dalan nogo tong kintu. Half wall wngthun, full wall wngthun. Tabuk nwng nok masi ma tangnai jikuno babe. Nok tangkhe si puisa, nok tangyawi nwng puisa maya. Agi hinkhe nok ta phano tangdi, tei phano tongdi, CPM khlai kha hinkhe ba bibhinno rajnoitik dol khlai kha hinkhe, haikhe nwng puisa mannai, nok tangya phano tongdi. Tabuk khe hai si nwng swkang nok si ma tangnai, nwng party je phano khlai di. Tamni hinba borok munisoni jibono nok wngkha sobcheye kotor. Khali nok simi ya, a nogo tongwi nai. Bo to chanani to nangnai. Chanani bagwi mairung bo mangna rwjak de tongo, i lockdown ni somoyo, corona virus mohamari ni somoyo. O mairung simi ya, dal bo rwte tongo chini kom puisa bai chini Tripura sorkar. Dal simi ya ata, cha pata theke suru khlai, kerosene theke suru khlai nai, ration ni madhyome. Khali abo simi a mairung no ration ni tlangwi nogo songwi chanani bagwi gas ni bebosta khlai rwkha, gas mangna. Gas simi bai ongya, maimi simi songwi changya, hora anda gunda thumang glak. Current protekta nogo chini BJP sorkar current mangna lagai rwkha. Current simi bai ongya, aro chawi nai, tongwi nai, khijaknai chakha khe to ma khinai bele. Khinan bagwi toilet ni bo bebosta khlai rwkha nono. He, abo simi ongya, ang krisok khlaina nang khe krisok loan bo mangna. Mane mangna bolte suna nangya. Suna nangya. Mane suna bolte poja se guarantor bade phano ongkha. Ba je 6000 taka bosor abo bo mansa langkha. Abo simi ongya, ang kono kisu khlai miya. Rega tangwi chanai. Rega CPM sorkar number busuk tongmani. Do nung sari rega samung busuk tongmani, busuk hajira 162 taka hajira tongmani. 162. Tabuk chini BJP sorkar phaima pore busuk wngkha 212 taka. Bidhan Sabha ni swkang chini abo 340 taka wngnai. Hingke jara bura, a nogo tongwi bura buri samung tangmaya khe bata 200 taka bai choliya agi, agi dui, mane 500 taka rok, 200 taka, 300 taka bata. Tak bata bo khlai rwkha 1200. Tei bisi bari nai chini bata. Tale BJP sorkar, a nogo simi tongo ongya twi. Twi mane twi ni bo tabuk. Twi, protekta nogo twi lagainani. Acha. Wansogwi tongo tol jol dara ni madhyome. Tale BJP sorkar borokni bagwi busuk jora wansogwi naidi. Pradhan Mantri Narendra Modi borokni bagwi tam tam khlaikha nwng naidi. Abar o nogo tongwi jodi kebo kormochari hingkha khe, kormochari ni beton bo bari ri rwkha. Bari ri rwya diba? Kormosongsthan ni bebosta theke suru khlai, chakri theke suru khlai chini tak BJP sorkar 2023 ni swkang 30,000 chakri nanai. Nwng nukha kisu din swkang. TSR sarogwi rwkha, 1488 prai, 45 jona bad. SPO sarogwi rwkha, Sarbo Shiksha rokno regular khlai rwkha. Master kormochari rokno beton bari rwkha Saptam Pay Commission ni madhyome. Teibo notun kormosongsthan ni madhyome. DDKY, DD mane Pradhan Mantri jene oboni madhyome Deen Dayal Upadhyay Yojana mane bibhinno kormosongsthan, loan theke suru khlainai. Chini BJP sorkar borokni bagwi samung tango. Pradhan Mantri chini borokni bagwi samung tango. Norok nukha je chini kok wngkha tamo? Swkang develop wngna nangnai. Chini sorkarni wansukmung, Narendra Modini wansukmung, Biplab Debni wansukmung wngkha swkang borok develop wngna nangnai. Nwng je kunu phano khlai di. Nwng latha baloi, rubber taper khlai latha baloi daily nwng thangoi dite hobe, korte hobe. Nwng aro chirigwi phaikhe tong ya bwle, thuna to nangnai bwle. Chana to nangnai bwle. Hinkhe chwng aboni bagwi chwng borokno sao. Swkang nok khlaina di, huk khlaina di, rang puisa khlaina di, niji yathek yak ragwi na di. Niji yathek yak ragwi na khangkhe si, bube bulainani phano, toklainani phano, rang puisa wng khangkhe si, lekha pora wngkhe si, buddhi wngkha, nwng swkang nini no tongjaknai nok si kwrwi. Nwng tabuk bui bai bulainani thangoi, toklainani thangoi, nwng pha phari no ba? Phari ya kono somoi. Chini BJP ni nahanmano obono. Chini Mukhyamantri ni nahanmano obono. Mukhyamantri tamo saka, "Ek Tripura Shrestha Tripura." Ek Tripura Shrestha Tripura tamo? ADC no bad rwi nai Tripura rajyo Ek Tripura Shrestha Tripura wngya. Tripura rajyo no develop khlainani hwnkhe ADC no se chwng develop ma khlainai. Thik de sadi? Abo chini Mukhyamantri ni wansukmung, chini Pradhan Mantri ni wansukmung. Tamni hinba Tripura rajyo wngkha chwng bukung barani rajyo. I Tripura rajyo no chwng chikonsa Tripura rajyo no chwng kono somoi bagna naiya. Karon nwng tabuk sara Bharat borsho o nwng 29 ta rajyo chini. Bangali rajyo kaisa tongo, wansa rajyo, Poschim Bangla, hai diba? Tiprasa rok Uttor Purbanchal sat atta rajyo tongo. Tabuk chwng jodi Tripura rajyo no chwng jodi bak khlai kha hwnkhe, tei khaksa biyang thanai? Tei khaksa buro thanai bo. Abo to noile Bangali rajyo wngnai, noile India bo merge wngwi thanai, Assam bo merge wngwi thanai. Hai diba no? Hwnkhe chwng aboni bagwi chwng ibono bak nai, chini wngkha chwng develop nai. Chini Pradhan Mantri tam saka, chini Mukhyamantri tam saka. ADC o chwng develop khlai nangnai. Chwng central theke je rang, chwng ADC o rwna nai. Chwng rwna nai. Hwnkhe central ni rang direct ADC sorkar o rwkha hwnkhe tamo wngnai, territorial council chwng gothon khlaina nai mani. Abo chwng jodi rwma kha chini ADC elaka chwng thanai o jot sorkar ni amol hai. Jot sorkar joto phano hamya wng tong thanai amo somoi. Tophano jot sorkar ni amol chini ADC elaka o onek chakri ongkha. Chakri mani phan ongkha samung tangnani. Hwnkhe amo hai ADC elaka nangmani, kintu ADC elaka o tabuk tamni hinba bibhinno bhabe chini Tiprasa rok bujimani bhulni karonoi tabuk chini ADC ni unnoyon atkai tongkha. Abono no chini CM khe khub kosto nangjago. Bo swkang je corona virus ni somoi no nukha. O Khumulwng o kaisa Khelengbar hospital o thangwi udbodon oxygen plant khlaina tang borok. ADC sorkar 28 koti tiya si rang sano. Mukhyamantri 30 koti taka rang nadi. Kuno sorkar, kuno mukhyamantri nwng kha de khna kha. Hai? 10 taka rang san khe 12 taka nadi hina hai jeta kha khna kha kuno somoi. Nwng phari ji nini bwsano. Babano rang 2000 o di kha khe 1500 tlang di. Hai si hinai bile. 2000, 2200 tlang nini hinna ba? Hinya. Kintu chini BJP sorkar busuk kaham nai di. ADC government alada. ADC government o 28 koti taka si rang sano. 30 koti taka rang nadi hini rujago. Khali obo simiya. 1300 koti taka nini Nirmala Sitharaman. ADC o rang rwikha 1300 koti taka. Hajar hajar koti Tripura rajyo o chini Narendra Modi rwte tongo. Narendra Modi phaimani pore Tripura rajyo rail ni bebostha wngkha pura. Rail. Chwng kolpona bo khlaiya rajdhani moto, express moto chwng Delhi o thangwi mani Tripura rajyo ni. Lama supply rwkha. Tabuk flight, international airport. Chwng kuno somoi wansukmani ya chwng je Tripura rajyo ni borok America thang mannai ni Tripura rajyo ni hoite. Hai diba no? Tak bo ekdike chini bukung barani rajyo no boromoi tisaka bini mung rwinai Maharaja ni. Ekdike chwng Tripura rajyo ni borok direct America. Obro obro thang mano. Sir, tei kaisa kwcharo abo swng sinai je tabuk chini Tripura ni je CM, hwnkhe ba montri okra Biplab Kumar Deb, bwskango tei tamo tamo planning rok, hamkrai ni planning rok wngkha tong je nini saimano mote tei sir, bomo hai rok. Bini plan nai je, chwng 4 bosor chini sorkar, mukhyamantri achukmani. 2 bosor corona virus ni jarwi chwng sara biswa corona virus, tabuk jemon Omicron phai tongkha. Corona virus ni bagwi chwng 2 bosor samung tangmani. Tamo 2 bosor bai chini je bwkhani khasuk chini mukhyamantri je samung tangkha, nwng nai di. Jemon Lighthouse Agartala o, New Zealand ni technical joto borok no abo apply khlai mano. Aro kuno wansa Tripura saijak 1000 poribar no, he, 7 tala, 8 tala, mane tola 6 tala, saka 10 tala, 17 tala prai. 1000 poribar no kwrwi borok rok no tabuk Lighthouse o bo jaga rwnai. Prothom nahanmani. 1,59,000 borok no chini tak nok, chini mukhyamantri ni darite mante tong. Ar 100 ni saka silpo Tripura rajyo o phainani gosika silpo, kolkarkhana bibhinno. 100 ni saka silpo mane tamo bini nahanmung. Pura aro nini onek borok kormosongsthan ni bebostha wngnai. Thik de? Tripura Rajya Medical College, Degree College hoite joto ITI hoite, nini forensic hoite, forensic college hoite. Erpore nini Tripura Rajya bo nini porjoton no barainani bagwi jebhabe jur rwi tongo chini government. Nwng abo nugwi tongkha. Kwbangma chini CM ni wansukmung kwbangma sanani moto ya. Aswk kwbangma nahanjak, abo sakhe sabai pai 119 ta prokolpo. Jemon kendro sorkarni kaisa chini CM Ayushman Bharat ni madhyome kaisa prokolpo kendro sorkarni chalu khlai rwmani. Ayushman Bharat tamo? Chwng bukung bara borok rok besibak yakul swi chanai borok, Gramganjoni borok. Hwnkhe 400 taka ba 300 taka othoba 400 taka bini hajira. Ang abono kisa sanani muchungo. Oh, sir. 400 taka se bini hajira wngkha khe chini Tiprasa borok besibak thokjakmani wngkha wahan. Wahan keji busuk 400 taka. Hai jeno Tiprasa rok khe chwrai khonai bo kisa bangjak, char panch jon aro so jon aro nogo. Salsa bo yakul sukha hwnkhe wahan sersa si mano. 400 taka bai. Hwnkhe tei baki bini mairong, bini poribarni bibhinno khorcho, chwraini pusak asak khorcho. Aborok tamo kaiya wngwi thango. Chana to muchungo, jotoni ichha to tongo. Hwnkhe a 400 taka bai yakul sui chate chate, ogrimnai chate chate hwnkhe chini borok ekdom sutai mang si kwlai tongo sob somoi. Abo kaisa example. Sutai mang si kwlai tongo. Sutai mang kwlai tongo. Bu somoi bo rang khati bai tei nok tangnai ba, tangya. Abo bagwi utai hing saka nok nango. Rang khati bai nok tangma somoi kwrwi khe hothat khe judi a chwrai bini nokni chwrai judi osusto wngkha khe, tokhon tam ma khlai, buini aro rang sanwi manya hinkhe tokhon tam ma khlai, nokni soi sompot phano ma phalo. Haya khe ba tongthai jaga no poito no ma phalo. Khe tini chwrai masa jaga phalai bono ruk rugi naikha. Taini dino chwrai masa jaga phalai ruk rugi naikha khe phalte phalte bini jaga ses wngwi thango. Hai di bono, chwng tamo last diya, borok thwinani banda. Jaga phalbai na khe ta dainjaknai kwrwi ta haino hospital ma, aboni bagwi chini sorkar Ayushman Bharat ni card ni madhyome tamo wansuk kha sai de man. Ei borokno Ayushman Bharat card o protekta borokni bokhorok bisingo 5 lokho taka khe rang dawi tongkha sorkar. Nwng a rang kinto tisawi manya. Hospital Ayushman Bharat. Nini poribaro char jona tongkhe char pasa busuk 20 lakh taka. 20 lakh taka ni nono doctor, nwng doctor bai naijak mannai, bithi mannai, kinto nwng rang withdraw khlai manya. Tamni hinba rang withdraw jodi khlai lang khe chini borok rok mobile, smartphone painai, iPhone phan paina tongo. Pulsar wngya khe 200 bike phano kaham kaham painai, KTM rok phan painai, dolasa srapsa. Nono jodi rang phano yaphar rwkha khe government. Hingke tamo wngnai, 2-3 mas ni bising joto rang chabai, chabai nwng phokino phokino wngnai. Ang bagwi government wansukha tamo, nini mungwi rang dai tonnai, rang withdraw khlai manya nwng. System tamo khlai Abo rwkha samung hospital. Simi thepai manai ta. Samung simi thepai manai. Aboni jarai a je prokol kaisa chalu khlai rwman jarai. Chini bukung bara besibak. ADC elaka je tongnai, tak borok masa phano kintu bipodo kwlai thwiya. Mane thwi phano kom wngkha rukni. Naijak mankha rang tong tong pokong kha ble. Kaham hai prokolpo kaham kaham. Kintu chini borok khorok busu bono siya. He, phaidi oboni somporke salainai, Ayushman Bharat ni somporke salainai hingkha khe thangya. Ei, chwng hai se nango, chwng hai se nango, chwng hai se nango. Abo ba buphuru mannai. Abo ba buphuru mannai, biyang rugi ba buphuru naijaknai. Ga abo hai prokolpo khali kaisa ya. 119 ta prokolpo chini borom hasteni borom mane montri okra Biplab Kumar Deb ni nahanmung. Tai kaisa kok sana musugo. Sure, sir. Chini CM Pranpriyo Mukhyamantri Biplab Kumar Deb ni bihik. Nwng nukha de? Chini ADC elaka rogo thangwi chini pusakno busuk sorman rw kanwi ni bo guri mani. Tripura rajyo eto jon mukhyamantri phaikha, kuno mukhyamantri ni bihikno Kokborok saman de khnakha, ba kuno CM no Kokborok saman de khnakha, khnaya. Ekmatro chini mukhyamantri Kokborok bai boktita rw. Ekmatro mukhyamantri ni bihik ba risa chini mukhyamantri phano gotna bo. Mukhyamantri ni bihik ekmatro Tripura rajyo chini jonojati rokni culture no respect rw. Tripura rajyo tei kuno mukhyamantri ang nukya, no nukha, nukya. Tale chwng busuk jora mankha sadi 2 bosor. 4 bosor bising 2 bosor chwng sakma tango. Chwng sobcheye besi power tamo, chini itihas no kwmai thangmano romwi tisaka. Chini jonojati chwng je kannai no pusakno chwng sorman rwkha. Abono chini mantha, mane sobcheye besi chini tongthokmani. Abono besi khatungmani. Abono kha kuar bai bono ekdom bono khabai khubai chwng ma hamjago abo. Oh. on live stream chwng o jora chwng norok khai khe ba nai tongo chini ro studio achukjak chini sir MDC Podolochon Tripura. Teibo kok to swngna tongo sir, tabuk ni je batch o swngmung khe rwng hai khe ba phwrwngmung hai khe ba education system rok khe bomo hai rok uansukjak planning rok nokni hapangni bisingtwi abo kisa khna nang sir, bomo hai. Education system thanaio koyek din swkang chini education minister Ratan Lal Nath to kaham no sakha. Naidi tabuk prothomoto ang sano chini BJP sorkar phaimani pore Ekolobbo school koita? 21 ta ni bising 17 ta complete. Tripura rajyo o kuno sorkar ni amolo etota Ekolobbo school rwdi rwjakha. 25, 35 bosor Bamfront ni sason, 30 bosor Congress ni sasono tinta si matro Ekolobbo school Tripura rajyo bo. Ajorao. Ajorao bo. Tabuk jodi 4 bosor ni bising 2 bosor si romnai ang, 2 bosor jodi 17 ta Ekolobbo school jodi khlaijago hwnkha khe education system tale nwng uansugwi naidi. Abo kaisa chikon chani hinwi bwskango ang samani. Hai da na? Education no develop khlainani bagwi chini sorkar emon bhabe porikolpona khlai tongo. Protekta je Ekolobbo bade phano, protekta class 12 school o tak English medium khulugwi rwkha chini government. Karon English hingke to norok international sob sara biswo English to cholibo. Tak chini borok agongnani bagwi khe to sikka bo nangnai. Rang puisa simi wngya. Ka aboni bagwi education no twinai jemon tabuk TET porikha rwjak rok. Sochota, busuk sochota naidi chini education department, jara TET rwnai, B.Ed khainai, TET rwjak rok. Chakri manbainai teibo, 1400 borok najaknai. He diba? Ke education no twinai sorkar uansukjak, khub kaham uansukjak. Chini gram gonjo ni borok jara bikhra bwsa kwrwi bwsarok sohoro phai tei lekha porina nangglak English medium. Ototo bibhinno class 12 school no abo khulogwi rwjakha, abo a jaga no pori mannai. Bujikha de? Khali omo simiya, ei Tripura rajyo, ei jemon education simi forensic lekha pori mannai. Bibhinno mane podokhep najagwi tongo. Education bisingo chwng ekdom guarantee rwi samano, agami 1 bosor ni bisingo Tripura rajyo ni education bebostha khub poriborton wngnai. Tangno onek kichu poriborton khlai rwkha borok. Onek kichu poriborton khlai rwkha borok. Bujikha de? Odigi chwng ma uansuk lai. Aw, tei kaisa swngmung khe abo hai je, tabuk to chini North East o kendro hapang kwbang kheno jor rwjak. Hwnkhe aboni bisingo phano North East o nwng je samani mote soibar phaijak chini, hai khe ba, Tripura bo. Tripura o, Tripura o soibar phaijak chini Bharat ni montri bokhorok. Phiya jephru palatana je hydraulic jeta phiyokjakmung, aborok je khlaijakmarok, aborok se khe aphuru, aborokno twi sana thang hwnkhe, aborok khe nwng bomo hairok feel khai je abo je Bharat ni montri bokhorok khoroksa phaina aro phiyokmung khlaimano twini bomo hairok, mane expect khlai bomo hairok. Tokon bo 2014 bo, bo Gujarat ni mukhyamantri tongmani agi 13 bosor. 13 bosor mukhyamantri painai bo pradhan mantri wngkha. Pradhan mantri ongoi bo buddha 2014 no bo palatana no bo udbodhon khlai paio. Obono ang o kok saka. Bharat borsho ni pradhan mantri prothom Kokborok sanai bono aphra ang khnao. Tokon bini Kokborok samani khnawi Tripura rajyoni borok joto bwkha gelikha kintu. Mane tongthokha ta kosi khe. Aswk khe tongthokha je saka khe mokolni muktwi si chokhrai. Tungbo tokon phaimani jora, 2014 o. Ang aphro, ang bo aphro party un khlai tongo. Hingkha khe bo phainai jokhon khulumkha takhuk bukhukrok, aswk saman baiji, Tiprasarok pura bwkha, joto bono rwi paikha. Aboni bagwi chwng Tiprasarok bini logi tongthai. Bini logi tongna nango. Aske risa, nukha da o somoyo Manik Sarkar. Manik Sarkar risa rwmani si. Risa no si bo sorma rwya. Godana puisa si thepana soya bo. Chini risa khe aswk silangjago, chini jonojatini culture soskini aswk silangjago, khiklai tono. Kintu ekjon Narendra Modi Pradhan Mantri sir Bharat borshoni. Bo si risa no godana rwni Kokborok sao. Hai de mano? O somoi rogo belai tongthokha, tamni hinba ma phano manton, maya phano tongthon. Chini bukung barani oitijjono je romwi tisanai, chini sanskriti kristi culture je romwi tisanai, chini bagwi je wansoknai, besibak chwng bini logi tongna nango. Tamni hinba bini thani sob kisu, rang, puisa, naikha khe bo sob kisu rwi mano. Nwng Narendra Modi, Modi ji ichha khlai bo Tripura rajyono pura tini no hoite ja kisu NRC phang utton, NRC phang chalu khlai, bo to sai rwjak khlaini. Hidi bano? Khlaini ekbar Tiprasa rok yak yak pore bini chinta dhara no to. Kintu chwng sannani thangwi nai, ang tei nono kok kaisa sao. Nini bwsa nwng rang sankha khe, nini bwsa jodi hajar sankhe nwng aste sofa no rwnai. Kintu tei kaisa nono phaini mama ba kaka ba dada ba nini phiyong phano wngthun, ba nini takhukni bwsa phano wngthun, yong ano rang 500 rwdi nwng 100 si rwnai. Rwmani kintu pathokgo tongo. Hingke nwng oro chwng Tripura rajyo chini Tiprasa rok kwlwkjak, nini bagwi Tiprasa ni bagwi hinwi sannani thang tene nwng kintu Narendra Modi ni thani sanna thangwi, Narendra Modi o Delhi o thangwi mic lagwi kutuk kabuk kha hingke kintu manglak. Kunu somoi manglak. Je borok runai, nwng bono tuluk kaham khe saina, bo to runani gosi tongo. Nwng saina bo si bo runai. Khe nwng bono sanna thangwi bono Modi no, Modi ji no ulta kutugwi kabuk kha hingke abo kunu somoi ongya. Ka abo chini kisu system bol. Tripura rajyo ADC elaka no bo develop khlaina sawi tong twi. Rajyo no develop khlaina sai tong twi. Karon a theke proman bo. Bahai khe sawi tongkha. Tripura rajyo soibar phaikha abono proman ble. Chikonsa rajyo soibar phaimani tamo bo develop khlainani wansugwi to phai ble. Nwng bono bini thani sannani thangwi rajyoni bagwi bukung bara hinwi sannani thangwi Delhi o mic lagwi kutugwi kabuk kha hingke Modi ji nono rwglak. Bujikha de, 2014 salo bini phaimani hoite onek bar bo phaikha Tripura rajyo tabuk hajar hajar koti chuno rwi tongo. Chakri nana khe nadi hinwi sai tongo. Krishi khetra develop khlaina khe khlaidi hinwi sao. Ano nok ma rwnai rohorwi tongo. Ano ihai sujung ma rwnai rwi tongo. Rail ma rwnai rwi tongo. Flight ma rwnai rwi tongo. Tamo rwya tongkha ba Tripura rajyo o? Jotono to rwi tongo ble. Bo to na to hinya ble. Hingke tongthokmani jora rok 2014 ni hoite no chini bwkha o kobor chai chwng o somoi bini logi. Tak porjonto chwng bini logi tongo. Ebong borokni bagwi bo chwngno sao samung tangdi. Chwngbo samung tangwi tongo. Bo bini netritwe je choli tongo chwng samung tangwi tongo. Chini wansukmung tamo? Kwrwi borokno chwng je borok ri kwrwi bono ri ma rwnai. Je borok nok kwrwi bono jara koti koti lakh lakh takani malik borok tongnai bono kisa chubawi phano bono nok tangnani bebostha khlai ma rwnai. Besibak chini borok ration card kwrwi, ponchayat aro aro bumung kwrwi, aborok chwng bumung rok ma tisanai. Karon nwng tamni hinba Tripura rajyo Bharat borshoni gonotontro raida o ration card, ration card wngkha main. Ration card jodi kwrwi hinkhe bo kunu sujug subida manya, haiya de bano. Onek borok chini borok bukung bara borok rok ration card kwrwi, bono ration card o bumung ma tisanai. Ration card o bumung tisiya ponchayat o jodi aro bumung tisiya dabi sujug subida manglak. Hingke nwng Tripura rajyo ya joto nono yapharwi rwphano nini kunu develop wngya. Chwng to develop naiyo bwle haiya diba. Abo wngkha chini main. Aw, sir, hingke belai belai hambai, chwng to kwbangma dal bidal hamkraini samung tang kokno salaikha, sir, hingke studio phai manjak phai bagwi chini Doordarshan Tripura belai belai hambai, tei nai tongnai khajani tabuk tei buksoro bo belai belai kheno hambai tei khwna chini hasteo Maharaja Bir Bikram Airport ni abo opening, hingke ba chini Bharat ni montri bokhorok Narendra Modi phainai phiyokjaknai, abono tini chini tini koklam panda, khwna jora tini norok jotono naising tonglaidi, phiyokmani samung tang khwna bo haino hai kha khlaio, chini bisingtwi live stream phunuknani bagwi chaitukjaknai, aswk jora twi saui no ang bachakha, thank you, hambai. Hambai, jotono khulumkha.